Көнөн төнөн бер туҡтамай башҡорт сәйсә. Сәйестең бөгөн әлбиттә сәйестең. Һаумыһығыҙ, ҡорҙаш, ҡара әле. Һеҙҙең теге Майсара Хабуловна тигән әбейегеҙ ҡайһы тирәлә йәшәй икән? Атаҡ, Майсара нимәгә кәрәк булды? Эй, 2 йыл элек әбейем китеп барғайны. Яңғыҙ йәшәп йонсотто инде. Шулаймы ни? Ана, йылғаның теге яғында йәшәй ул. Эй, рәхмәт, ҡорҙаш, ярар. Туйыма саҡырырмын тигән бул. Һау бул. Эй, туҡтағыҙ әле! Туҡтағыҙ! Ул Майсара беҙҙең ауылда йәшәмәй бит әле ул. Ул Абзанда йәшәй бөтөнләй. Мәҙинә күрше, һинме? Үтөт! А! Майсара Хабуловна, һеҙ булаһығыҙмы? Һаумыһығыҙ? Самогон алырға килдегеҙме? Ниндәй самогон булһын ти? Мин бит һеҙҙе, әй, ярай, һине кәләш итеп алырға килдем. Иртәгә туй, иртән һуңға брачный ночь тигән бул. Атаҡ, ултырған син атып ултыраһыңмы? Ҡана, хәҙер өйҙә мужик бар. Һап. Һа, булды, ба. Һин ит ҡуйып бер, әме, аш бешерә тор. Ә мин тышҡа сығып теге һарайҙағы һыйырҙарҙы һанап инем. Ой алам, ҡарап инем. Бабай, бабай. Малға бесән генә һалып ин әле. Илһамды ҡурҡытаһың. Мин бит шиғыр яҙып атам. Ҡашҡайҙары ҡыйғас ҡара, исемдәре Майсара, атлауҙары йөҙөп бара. Беҙ ауылда иң шәп пара. Иҫ киткес. Рәми Ғарипов о сторонке плачет тигән була. Дауам ит әле. Эй, яҙып бөтмәнем шул әле. Хәҙер уйлайым. Уйла, уйла, бабай. Мин пока үҙем малға бесән һалып инәм. Онот ҡайғыларҙы, биттәрең ҡыҙарһын, ҡаның шәп йүгерер, һелкен әле һин бер. Көтөп тор. Эх, Сарочка, эй, йәлләйем инде үҙеңде. Нишләп? Көн-төн бил бөгөп өс һыйыр аҫрайһың. Ә үҙеңдең ҡунаҡҡа кейеп барлыҡ исмаһам бер курткаң да юҡ. Мин әйтәм, шул өс һыйырыңды икәүһен һатып, өҫтөңә шуба алып кейһәңсе хотя бы. Әлләсе? Ғүмер бит берәү генә. Түке һин шуба алғансы машина ал да ҡуй. Эйе, праваң бармы? Юҡ. Ладно, пока үҙем йөрөтөрмөн. Сәләм, күрше. Һау ғына әле. Ҡара әле, һинең менән күптән һөйләшергә йөрөп ята инем. Һин чё-то минең әбейгә неровно дышыш шикелле улай. Юҡсы, нишләтәйем мин һинең әбейеңде? Ярар, һин шулай ҙа иҫләп ҡал, мин ун тапҡыр предупреждать тормайым, ебәрәм дә ҡуям сразу. Атаҡ, атаҡ. Эй, профессор, һин шаштыңмы әллә? Че, һин нимә минең ауылға килеп, мине ҡурҡытып йөрөйһөңмө бында? Һин нимә, нарываешься, что ли? Белгең килһә, мин йәш саҡта 20 йыл буйына бокс менән заниматься иттем. Миңә 17 йыл элек бер боксер шулай тип килеп һөйләнгәйне инде. Һаман реанимациянан сыға алмай ята. Все, все, мине ҡыҙҙырҙың, һиңә хәҙер башкирский карате күрһәтәм. Ҡара әле, ҡарт, һин дә берәй көрәш төрө менән заниматься иттеңме әллә? Как же, 62 йыл буйына заниматься итәм. Чемпион мира по утын ярыу КМС-па бесән сабыу. Бабай, нимә эшләйһең ул? Тренироваться итәм. Күрше Ғабдулланы типкеләйем бөгөн. Матч-реванш тигән был. Ату мин звонитта торайым. Килә торһондар. Атаҡ, ҡайҙа звониттаһың? Һуң һиңә скорый помощь саҡыртам. Һаумыһығыҙ? Луиза килен ошонда йәшәйме? Эй, ни йомош? Әбейем, теге һөт һауырға, һатып алырға ебәргәйне. Хәҙер ҡойоп бирәм, ҡамырыңды ғына баҫып ҡына бөтәйем дә. Килен, ҡана тиҙерәк булһын өсөн мин һиңә баҫышайым. Әлләсе, үтегеҙ һуң. Мин биш бармаҡ баҫырға йөрөй инем. Хәҙер ирем һунарҙан мыш алып ҡайта. Ой, килен, минең ул ҡамырға аллергия бит әле ул. Ҡайттым. Ә һөт? Һөткә лә аллергия.